Haf 2021, gath Iwan a Janice, sydd hefyd yn gyfarwyddwyr, y syniad yma o brynu'r dafarn. Oedd y dafarn wedi bod ar werth ar sawl blwyddyn mewn gwirionedd, a dim lot o ddiddordeb. A poeni bod y bygythiad y byddai'r lle'n cau, bod e'n dod nawr yn reality, achos oedd y les presennol yn dod i ben. A gweld arfer dda mewn ardaloedd eraill, yn enwedig Tyn Llan lan yn y gogledd, Tafarn Sync yn neis ato ni fan hyn, a meddwl, wel, ydy e'n bosib? Mae yna hanes o adeiladu ar y cyd, adeiladau mentrau ar y cyd yma yn Nyffryn Eiron. So ni'n gwybod bod yna awch yn lleol i'r math 'na o fenter. A wedyn crynhoi criw bach o, wel, ffrindiau am ni at ei gilydd, tua dwsin ohono ni, i roi'r peth ar waith. Os chi'n gyrru o Llambed i Aberaeron ar y brif hewl, Tafarn y Fel yw'r unig tafarn sydd dal ar agor. Mae'r dafarn ni'n eitha arbennig, achos y stafelloedd bach, achos yr steil y lle. Mae fe'n eitha hen ffasiwn, tân agored, stafelloedd bach. Mae yna'n creu tipyn o naws, ac un o'r pethau oedd wedi dod trwyddo dyn ni ar y dechrau, oedd bod pobl eisiau cadw y naws hynny, bod y naws y dafarn, y teimlad o bod yma yn y stafelloedd bach, yn y gardd yn y cefn, yn bwysig i bobl. Wnaethon ni lot fawr o waith cynllunio cyn agor y share offer, achos o'n i'n gwybod bydde lot o gwestiynau da pobl. So wnaethon ni greu dogfen y share offer oedd yn fanwl iawn, gyda lot o atebion i'r cwestiynau o'n i'n meddwl bydde'n dod lan. Ac o'n i'n gwybod hefyd bod hi'n bwysig bod ni'n cyfyngu'r cyfnod bydde pobl yn gallu prynu'r shares i fod yn gyfnod eitha tyn. So 5 wythnos oedd y cyfnod share offer, so wnaethon ni agor yn mis Tachwedd, cau rhywbeth fel y 10 o Ragfyr, a 5 wythnos. Wnaethon ni gynnal dyrnod agored yn y maes parcio, oedd y dafarn wedi cau erbyn hynny, so yn y maes parcio yn y mis Tachwedd, a wnaethon ni godi 20,000 ar y dyrnod cyntaf. Trwy gefnogaeth Cynnal y Cardi, wnaethon ni defnyddio'r arian ar adnoddau na i ddefnyddio pob cyfrwng posib i gyrraedd y gymuned. So wnaethon nhw dalu am y free post, so'r taflen, argraffu'r daflen a postio'r daflen i holl gartrefi'r ardal. A hefyd wnaethon ni allu comisiynu iaith i gynnal astudiaeth dychwenoldeb oedd yn ymgysylltu gyda'r gymuned, ond hefyd yn tynnu'r holl ddata na, a'r holl dystiolaeth na at ei gilydd, a'r ffurf adroddiad a profil o'r gymuned os lici di. Oedd yn wirioneddol dangos i ni beth oedd yr anghenion ac yn dangos i ni i fwrw ati. Hwna oedd yr catalyst, really, i ni allu penderfynu, ni'n bwrw ati a ni'n agor y share offer i berchnogi'r dafarn. Nes i gynnig ar dechrau helpu gyda'r stoc, a wedi cymryd y job ymlaen nawr o archebu'r stoc a wneud yn siŵr bod ni'n cael cwrw, dim jyst y cwrw, ond y diorydd i gyd, yr snacks ac ati. I ni oedd yn bwysig, i'r grŵp oedd yn bwysig bod ni yn cefnogi busnesau lleol, a dyn ni wedi gwneud siŵr bod ni'r enghraifft ni'n prynu gwin o Gwynllan Llaethliw, just lawr y hewl. Dyn ni'n prynu cwrw o Aberteifi, o Gogledd Sir Benfro ac o Landeilo. Mae Felyn Fach a Dyffryn Eiron yn gartre i lot o mudiadau cymdeithasau a pobl sydd yn dod at ei gilydd i greu, i drafod, i weithredu. Mae mudiad ffermwyr ifanc cryf, sawl clwb cryf yn yr ardal. Mae clwb pêl-drod Felyn Fach ar Ianterth, ac o'n nhw wir angen lle i gymdeithasu ac i gryfhau mudiadau presennol nhw. Mae'r clwb pêl-drod, er enghraifft, ers i ni ail-agor, yn defnyddio'r lle o leia 2 waith, 3 gwaith yr wythnos i ddod i gwrdd, i drefnu, ond hefyd i gymdeithasu. A mae hynny'n cryfhau'r clwb yn y pen draw. Mae criw da o bobl sydd i gyd yn gyfrannu pethau gwahanol. Teimlo'n llawer mwy rhan o'r gymuned falle, fel rhywun sydd ddim o'r dyffryn ymwreiddiol. Dwi teimlo fi'n nabod lot mwy o bobl yn nabod fi, a mae hynny'n deimlad gwych, so mae wedi gweithio ar sawl lefel, o ran bod yn rhan o'r gymuned, teimlo yn fwy agos at bobl, a teimlo perchnogaeth rhywbeth yn y gymuned, so mae'n wedi bod yn brofiad ffantastig. Ers y 5 o Fai,
2022 ni wedi bod ar agor fwy neu lai 7 diwrnod o'r wythnos. A mae'r lle mynd o'n arth i nerth.